wyt ti'n siarad Cymraeg a bob dydd? Wel, dwi'n defnyddio Cymraeg yn y prifysgol, so dwi'n gwneud Prifysgol Aberystwyth? Ie, prifysgol Aberystwyth, ie. So dwi'n gwneud cwrs gwleidyddiaeth, politics, a wedyn, so dwi'n gwneud hanner y cwrs yn Gymraeg a hanner yn Saesneg. A hefyd, achos mae'r lot o Gymraeg am yr yn Aberystwyth, hefyd, dwi'n defnyddio fe yn siops a pethau fel yna hefyd. O le wyt ti'n dod rhywun radio? Yn wreiddiol dwi'n dod o Cwm Rhondda yn De Cymru, so mae'n fel 2 hanner awr o fy hyn yn y car neu rhywbeth. Mae'n eitha agos i Gaerdydd. Wnes ti diffu i ffynnu yn siarad Cymraeg effordd rieni teulu? Na, roedd teulu fi ddim yn gallu siarad Gymraeg. So dwi'n person gyntaf yn fy teulu fi siarad Gymraeg am fel 100 blynyddoedd, dwi'n meddwl. Yn anffodus yn y de, roedd lot o teuluoedd yn parhau stopo siarad yn y Gymraeg. A felly, so dwi'n yr un yn y teulu fi sy'n gallu siarad Gymraeg ar hyn o bryd. Wnes ti ddysgu Cymraeg yn yr ysgol? Ie, es i ysgol gynradd Gymraeg. So mae hwnna'n ysgol mynd o fel, flynyddoedd o fel 3 i 10. So dwi'n cael addysg Cymraeg o'r rhwng hwnna. A wedyn ar ôl 10, es i ysgol Saesneg wedyn. Ond dwi dal wedi cadw'r Gymraeg hyd yn oed ar ôl adael yr ysgol. Un o cyfrifiad 2021, mae dim ond 2.15% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni am dyfodol i'r iaith Gymraeg yn Cymru? Wel, dwi'n poeni tipyn bach, ond hefyd dwi'n gwybod fod fel rhywun ifanc sy'n siarad Gymraeg, dwi'n gwybod os dwi'n cael plant, byd nhw'n dysgu Cymraeg. A dwi'n meddwl, a hefyd, achos mae lot o pobl mae lot o rieni nawr yn rhoi yr plant mewn ysgolion Gymraeg. A wedyn, gobaith yw, bydd nhw'n mynd i ysgol Gymraeg hefyd, y plant nhw. So, mae yna plan, dwi'n meddwl, am y dyfodol yn y tymor hir. Ond, yn anffodus, does dim lot o bobl sy'n gallu siarad Gymraeg. Ond mae problem hyder hefyd. Achos wnes i llawer o fideos YouTube ar y stryd. Mae llawer o bobl ifanc sy'n dysgu Cymraeg yn yr ysgol. Ond, da ni ddim yn ateb yn Cymraeg yn iawn. Mae'n anodd, ond fi wedi gweld newidiadau rili yn y blynyddoedd gynt, dwi'n meddwl, achos mae yna fel rhyw fath o diwylliant Cymraeg ifanc sy'n wedi datblygu. Blynyddoedd ôl, ti'n gweld y Cymraeg fel rhywbeth hen iawn i fel nhw'n dweud fel roedd o'n iaith capel. So, mae'n iaith i hen pobl. Ond mae gennym ni fel diwylliant ifanc newydd nawr gyda bandiau, cerddoriaeth a o lot o pethau diddorol sy'n digwydd. A dwi'n teimlo bod mae hwnna'n helpu lot. Dwi'n sicr, nes i dysgu Gymraeg, ail-dysgu Gymraeg, achos dwi'n just dechrau ymwneud i gerddoriaeth Gymraeg nawr. So, wel, hefyd roedd ti'n gallu mynd i lot o places hefyd yn Cymru, ble ti'n gallu gweld cerddoriaeth Gymraeg hefyd modern, fel Clwb Ifro Bach yn Caerdydd sy'n bwysig iawn. So mae lot o pethau fel yna hefyd. Wyt ti'n isio i'r Gymraeg fod yn iaith gymunedol yn Cymru? Dwi eisiau defnyddio fe, pob dydd rili. Dwi'n teimlo fe'n mae'n iaith naturiol i fi, achos oedd yna iaith gyntaf i fi dysgu. A hefyd, mae'n neis. So, gobeithio bydd o'n gweld fwy o Gymraeg. Yn union yn y de hefyd. Ydy Gymraeg mam iaith di? Ail iaith fi'n credu. Dwi wedi dysgu Cymraeg a Saesneg ers ysgol, basically. Mae mam a dad fi'n Saesneg yn dod o Lloegr. Di mam? Mam, dyma mam fi. Mae mam a dad fi'n dod o Lloegr. Yn reidiol. Yn reidiol, ond ers i cael ei geni yn Aberystwyth. So, fi wedi fod yn siarad Cymraeg, ers i fod 1 neu 2 blwydd oed. Da Felly, da chi'n siarad Cymraeg hefyd? Dwi yn siarad Cymraeg. Dwi ddim yn cael cyfle i siarad Cymraeg yn aml nawr. Ond
Nes i ddysgu Gymraeg pan oedd y plant yn ifanc. O, da iawn, da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg efo blant hefyd? Na, ddim really. Pam nai? Wel... Dydyn ddim yn cyfforddus yn siarad Cymraeg yn ti. Cymraeg... Oherwydd bod y dad nid yn cyfforddus yn defnyddio Cymraeg. Oedd Cymraeg o hyd yn peth o'n i'n siarad yn ysgol a wedyn Saesneg yw'r beth ni'n siarad adref. So mae'n teimlo'n odd yn siarad Cymraeg adref. Dwi ddim yn teimlo'n reis. A nes i, oeddwn ni'n siarad Cymraeg gyda ffrindiau. Ond ffrindiau oedd rhieni plant yn yr ysgol, and dyn ni ddim yn gweld pobl nawr, so mae plant wedi tyfu. So dwi ddim yn siarad o gwbl. Ond da chi'n siarad Cymraeg yn dda iawn. Yn siarad Cymraeg yn gwaith pretty often. Wyt siarad Cymraeg? Efo cysmeriad. Yn y gweithle? Efo cysmeriad a pethau fel yna. So dwi'n siarad digon i cadw e lan, basically, ond ddim o hyd. Yn Aberystwyth? Yn Aberystwyth, Da iawn. Mae lot o pobl, especially pobl kind of hennaf, yn dal i siarad Cymraeg yn gweithio. Mae lot o bobl sydd wedi dod i Aberystwyth o Loegr hefyd sydd wedi dysgu Cymraeg ac mae'n defnyddio. Un o cyffurfiad y 2021, mae dim ond 2.15% o bobl yn Nghymru sy'n medru Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni am dyfodol iaith Cymraeg yn Nghymru? Wyt ti'n poeni? Dwi ddim yn... Pan oedd yn ysgol, oedd ysgol Cymraeg a ysgol Saesneg, a os ydych chi'n mynd i'r ysgol Gymraeg, ydych chi ddim ond yn siarad Cymraeg. Dyna'r whole point yn dweud. Ond fi'n credu nowadays, mae yna lot o mwy o kind of cymystru between Cymraeg a Saesneg, a felly dwi ddim yn cael ei pusho ar pobl quite as often as oedd arfer. Felly wyt ti'n poeni? Dwi'n poeni ychydig. Dwi'n poeni hefyd. A dwi ddim yn deall pan mae'n problem gyda siarad Cymraeg, cos mae'n dda i siarad dwy iaith. Mae'n greit i'r brain yn siarad dwy iaith, so just o hynny, mae'n dda. So dwi ddim yn deall pam dydy pobl ddim eisiau i'r plant dysgu Cymraeg o siarad Cymraeg. Da chi'n isio i Gymraeg fod yn iaith cymunedol ar draws Cymru? Mae yna cymunedau sydd dal yn just siarad Cymraeg. Am Aberystwyth, mae mwy o cymwystwyr o Saesneg a Cymraeg. Mae fel students yn dod i'r university fyna. Pretty much just siarad Saesneg, ond mae dal cymuned Cymraeg. Cryf yn Aberystwyth, ond yn credu mae'n llai na oedd 10 mlynedd yn ôl, neu 20 mlynedd yn ôl. Mae'n llai na oedd e. Wyt ti'n isio i Gymraeg fod yn iaith cymunedol? Bydd yn neis os mwy o incentive i siarad Cymraeg yn cymunedau a pethau fel yna. Mae yna rhai fel siopau sydd efo signs sy'n gofyn i pobl i siarad yn Cymraeg a pethau. Fi'n credu mae'r rhain syniadau really great. Ond mae lot o places lle mae pobl yn gweithio yna sydd ddim yn siarad Cymraeg, so dyw e ddim yn opsiwn, really. A ti? Hoffwn ni weld ysgol Gymraeg i bob un. Ond mae'n lot o pobl sydd ddim eisiau i'r plant dysgu Cymraeg. Mae'n lot o opposition i'r iaith hefyd. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd?
Bron bod, ydw. Okay. Ydw. Dim yn gwaith achos dim bobl Cymraeg yn gweithio gyda fi, ond mae'r teulu i gyd yn Gymraeg. Un o cyfrifiad dwi fi da un. Mai dim ond dau bymtheg y cant o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Wyt ti'n poeni am diffodd o iaith Cymraeg? Peth gyda fi yw, siarad Cymraeg, fel slang Cymraeg sydd gyda fi, ni'n South Wales a os ych chi'n mynd i'r North Wales, wedyn maen nhw'n siarad y Cymraeg lot mwy crisp, lot mwy gymleth na'r Cymraeg wy'n siarad. Ond mae fe'n galed os ych chi'n mynd i golli'r Cymraeg i gyd. Wyt ti'n poeni? Fi ni yn poeni, na dyn. Ond wy'n lwcus, mae da fi'r mab wedi dysgu Cymraeg, so mae fe wedi dysgu a hynny'n cario fe trwyddo. Wyt ti'n isio i Gymraeg fod yn iaith gymunedol yn Cymru? Os dim lot o bobl yn siarad, fel chi'n gweld, dim ond beth yw e, 25% sy'n siarad Cymraeg, fel yn ymwneud, so mae'n galed. Mae lot o bobl yn mynd draw i Saesneg lot yn fwy, chwel yn ymwneud. Mae yna beth mae'r plant i gyd yn siarad. Chi'n mynd clywed lot o blant yn siarad Cymraeg. Mwy yn lan yn North Wales na beth yw e lawr yn canol a South Wales wedi. Felly, wyt ti'n isio i Gymraeg fod y iaith gymunedol a draws Cymru? Chi'n gwybod, i ni meddwl yn Gymraeg, so ni'n adeg Gymraeg, ni'n gallu ni. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydyn, ie. O le da chi'n dod yn reiddio? Gyfyrddin. Trallwm. Penllyn. O, Penllyn. O, dwi'n wythimo efo acen gogledd sy'n dymed yw arbennig. Da chi'n astudio yn y prifysgol yma? Ydyn, ie. O, da ia, prifysgol Aberystwyth. Un o cyfrifiad dwi fi da un. Mae dim ond 25% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Felly, da chi'n poeni am diffodd o iaith Cymraeg a pham? Ie, a na, achos mae lot o stwff yn cael ei wneud i helpu'r iaith, ond hefyd mae lot o bobl yn troi Saesneg yn lle Cymraeg, pobl ifanc. Felly, wyt ti'n poeni? Hanner a hanner. Hanner a hanner, ie. A ti? Ond dwi'n poeni chydig achos ni angen 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Mae yna lot o dysgwyr eisiau siarad Cymraeg, ond lot o bobl sy'n dewis ddim i siarad Cymraeg, sydd yn rhaid trist. Ond does dim digon o athrawon Cymraeg sy'n dysgu Cymraeg i bobl ifanc, i blant. Felly, ydy hwn y broblem? Yndi, ond dyn ni jyst angen trio cael bobl i siarad mwy o Gymraeg yn bob ffordd posib. A ti? Ie, dwi'n cytuno dwi'n meddwl. Sa'n digon o athrawon, a wedyn dwi'n meddwl bod mwy o bobl yn gallu fatha dysgu. So pobl fatha ni wan, dwi'n gwneud Cymraeg yn brifysgol. A dwi'n gobeithio dysgu wedyn. So dwi'n gobeithio bod yna mwy o bobl yn dewis siarad Cymraeg i lle Saesneg. Felly, wyt ti'n poeni? Ynddo, chydig bach, ynddo. Oce. Wyt ti'n poeni? Oce. Wnes i llawer o fideos YouTube ar y stryd yn y de yn gofyn i bobl ifanc a dan nhw siarad Cymraeg neu beidio. Ond mae llawer o bobl ifanc sy'n dysgu Cymraeg yn yr ysgol. Ond dan nhw dim yn ateb yn Cymraeg yn iawn. Felly, ydy y problem mawr? Ydy swyddi, mae lot o fatha peer pressure i siarad Saesneg yn enwedig yn ysgolion. Ond dwi'n falch o Penllyn lle dwi'n dod o Cymraeg ydy'r go-to language. So ie, lle bod o wahanol yn y de, o beth dwi'n weld lle.
Mae lot o bobl yn meddwl bod e'n fwy cool I siarad Saesneg yn lle Cymraeg, ond wedyn mae'n lot fwy cool siarad Cymraeg achos ti'n dwyieithog wedyn. Mae lot o bobl yn meddwl bod e'n fwy cool siarad Saesneg. Ydy cool neu beidio siarad? Ie, mae'n cool siarad Cymraeg. Oce, da iawn. Ti'n unique wedyn I pawb. A mae well I fel job opportunities and stuff, ie. A ti? Ie, cytuno fel, mae'n cool I siarad Cymraeg, ond mae lot o bobl achos cyfryngau cymdeithasol ddim yn meddwl bod o achos just ddim yr un thing. A mae o. Sut ti datrys problem o fath, problem hydau? Neud fwy o campaigns I fel yn neud Cymraeg o cool. Oce. Cos mae lot o bobl sy'n dysgu felly bod dim dan o'r hyder I siarad Cymraeg ond just helpu nhw. Wyt ti'n isio I Gymraeg fod yn iaith y cymuned o? Ie. A draws y Ydw, Oce. So chi'n mynd I Ffrainc wan, so chi'n mynd disgwyl I bobl Ffrangeg siarad Saesneg yn ôl fo chi. So dwi'n meddwl sy'n cymryd y fath, So mae well os nhw'n trin neith Gymraeg ydy bach fatha, maen nhw'n trin Ffrangeg yn Ffrainc, maen nhw'n disgwyl I ni siarad Cymraeg yn ôl, a maen nhw'n trio dysgu tra siarad efo ni, lle bod ni'n gorau siarad Saesneg. So ni'n licio bod yn fwy cymunedol dros Cymru gyd, nid o'n fwy angenrheidiol, ie. A signs pobl yn fel Ffrainc, Sbaen, just iaith, Sbaeneg. Ffrangeg sydd. Ond yng Nghymru mae dati Cymraeg a Saesneg. So, os ydyn nhw'n newid ei just Cymraeg a stuff. Da chi'n siomedig gan y ffaith bod sawl o bobl dim isio dysgu Cymraeg yn Nghymru. Ie. Dwi'n meddwl sy'n fwy o wersi I oedolion. Dwi'n meddwl oedolion fwy o gyrraedd I ddysgu, so mae'n haws I pawb. Sy'n sa plant I ddysgu nhw ddim yn fel oedolion, yn gwneud yn haws ledled Cymru siarad Cymraeg. Mae lot o plant, mae rieni nhw yn Saesneg yn rhoi plant nhw trwy'r Gymraeg. So'n dda iddyn nhw hefyd dysgu Cymraeg I helpu nhw yn yr ysgol. Helo. Bore da. Bore da, sut ydych chi? Ie, da iawn. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Yndw, dwi'n siarad Cymraeg efo fy mhlant. A efo fy mam. So dwi'n siarad efo ffrindiau, I ysgol Gymraeg. Dwi'n gweithio I Llywodraeth Cymru. So dyn ni'n siarad Cymraeg lot yn gwaith hefyd. Yn Aberystwyth? Yn Aberystwyth, ie. Da chi'n isio I'r Gymraeg fod yr iaith gymuned o, iaith fwyafrif o yn Chymru a pham? Ie, so dwi o Machynlleth. Mae lot o bobl yn Machynlleth yn tueddu siarad Cymraeg. So mae'n tueddu bod mwy fyny gogledd, mae lot mwy o Gymraeg yn cael ei siarad. Ond yn y de, mae yna llai o Cymraeg yn cael ei siarad yn y de. Ond mae lot o'r iaith yn cael ei siarad yn Caerdydd. Ond mae'n tueddu bod lot mwy fanna na bob man arall. Uno cyfrifiad dwi'n ffyd da un, mae dim ond 20% o bobl yn y brif dinas sy'n medru Cymraeg. Sy'n gallu siarad Cymraeg, Di Cymru ddim yn fawr iawn, so... Felly, dydy'r Gymraeg dim yn iaith gymunedol yn y de. Na, sy'n ni ddim yn dweud. Mae Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd yn trio, maen nhw'n trio pwysio I gael mwy o bobl yn siarad Gymraeg. So, maen nhw eisiau 1 miliwn o bobl yn siarad Cymraeg erbyn 2050, dwi'n credu. Ond, does dim digon o athrawon Cymraeg. Na, mae'n anodd ffindio nhw, ie. Oes am digon o athrawon ar hyn o bryd. Prynawn da. Prynawn da. Sut wyt ti? Ie, da iawn, diolch. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Na go, dwi ddim. Dwi'n siarad tymor bach o Gymraeg. Siarad I yn yr ysgol a gyda fy nheulu, ond dim gyda fy cariad. Yn anffodus. Rhaid I ti ddysgu Cymraeg I cariad.
Mae fe'n gallu siarad Cymraeg. Mae fe'n gallu siarad Cymraeg, ond rydyn ni'n siarad Saesneg yn y tŷ. Wnes ti dysgu Cymraeg yn yr ysgol? Ie. Yn yr ysgol a gyda fy nheulu, ie. Ok, da iawn. Mewn ysgol Cymraeg neu Saesneg? Ysgol ddwyieith, Cymraeg a Saesneg. Da iawn. Yn 2021, mae dim ond 2.15% o bobl yn Chymru sy'n gallu siarad, ie. Medru Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni am dy ffordd o iaith Cymraeg? Wel ie, achos mae pawb yn siarad Saesneg yn bob man. Mae'r teledu yn Gymraeg, mae popeth yn Saesneg. Mae popeth yn Saesneg nawr. Yn yr ysgol mae popeth yn Saesneg, ond yn Ngheredigion maen nhw eisiau siarad mwy o Cymraeg yn yr ysgolion, a maen nhw eisiau dysgu pob un yn Gymraeg o'r ddechrau. Oes gen ti bant? Mae gen i un. Wyt ti'n siarad Cymraeg efo bant? Dwi'n siarad tyma bach o Gymraeg, ond mae hi yn hoffi siarad yn Saesneg yn fwy. Dwi ddim yn gwybod pam. Efallai bod mae'r teledu yn Saesneg, ond mae hi eisiau siarad Saesneg gyda ni. Wyt ti eisiau i blant yn dysgu Cymraeg, yn siarad Cymraeg yn y dyfodol? Ydw. Dwi eisiau iddi siarad Cymraeg. Mae'n hawddach i cael swyddi pan wyt ti'n henach. Ond os wyt ti eisiau mynd i unrhyw le arall yn y byd, mae popeth yn Saesneg. Mae Cymraeg ddim ond dda os wyt ti'n eisiau sefyll yn Cymru. Ond dwi eisiau iddi siarad Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni? Tyma bach. Tyma bach. Wyt ti eisiau i Gymraeg fod yn iaith gymunedol a draws Cymru? Wel, bydd yn neis, ond dwi'n gwybod bod yn y dde does dim llawer o bobl yn siarad Cymraeg. Yn y gogledd mae pawb yn siarad Cymraeg, a mae rhaid cael... Gogledd Gorllewin? Dim ond gogledd Gorllewin? Ie, mae rhaid cael rhyw lle yn y middle. Yn Ceredigion mae llawer o bobl yn siarad hanner a hanner. So pan dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n use English pan rydw i'n siarad Cymraeg. Mae fe'n hanner. Felly, wyt ti eisiau i Gymraeg fod yn iaith gymunedol? Ie. Dwi'n cytuno gyda hwnna. Prynawn da. Prynawn da. O le wyt ti'n dod yn radio? Wel, fi dod o Borth. Borth? Just lawr y ffordd o Aberystwyth. Ok, da iawn. A o'n nhw'n byw yn Borth. Plant boyfriend fi yw hyn. So dim plant fi. Ok. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Dim pob dydd, ond mae dad nhw ddim yn siarad Cymraeg, ond fi'n siarad Cymraeg. So maen nhw'n siarad Cymraeg i fi, ond dim i dad nhw. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Na? Pam nai bob dydd? Achos mae dad dim yn. Dydy dad ddim yn siarad Cymraeg? Mae dod o Lloegr. Wyt ti'n studio mewn ysgol Cymraeg neu Saesneg? Fi'n mewn ysgol Cymraeg. Cymraeg? Da iawn. Felly, wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd efo cyfeithiol? Efo ffrindiau ti? Ie. Athrawes? Yn yr ysgol? Ydy. Ydy. Ok. Efo ffrindiau, dim yn Cymraeg? Na? Un o'r cyfrifiad 2021. Mae dim ond 2.15% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni am dy ffordd o iaith Cymraeg? Ydw. Mae dim lot o pobl yn siarad Cymraeg dyddiau yma. A mae'r iaith yn marw bach. Wyt ti'n eisiau i Gymraeg fod
wedyn iaith gymunedol a draws Cymru. I do. A fe jyst neis I gweld pobl siarad Cymraeg I gilydd a parchu y iaith a'r country, y gwlad. Iawn, bore da. Bore da, Gary. Wyt ti'n byw yn Aberystwyth? Dwi'n byw yn Aberystwyth, ie. Dwi'n byw yn Dre, ie. Ok, da iawn. O le wyt ti'n dod rwy'n dreiddio? Dwi'n dod o Aberystwyth. Ie, so nes I dyfu lan yn Aberystwyth, ie. O, da iawn. Wel, yn Penrhyn Coch, just tu allan I Aberystwyth. Wnes ti efo I ffynnu yn siarad Cymraeg efo teulu? Do, nes I siarad Cymraeg gyda teulu fi, gyda ffrindiau, pethau hefyd, ie, nes I fynd i'r ysgol yn Gymraeg. O, da iawn. Ie, so ysgol Penweddig yn Aberystwyth, ie. Wyt ti'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydw. So mae plant fi nawr, mae plant fi yn mynd i'r ysgol Cymraeg a fi'n siarad Cymraeg trwy'r amser. Hwna yw iaith y teulu, ti'n gwybod, ni'n siarad Cymraeg trwy'r amser. Yno, cyfrifiad wrth da un. Mae dim ond tua 250 o bobl yn Chymru sy'n medru Cymraeg. Felly, wyt ti'n poeni am dyffod o iaith Gymraeg? Na, fi'n credu, os ti'n mynd I rhywbeth fel Eisteddfod yr enghraifft, ti'n gweld sort of y diwylliant sydd gyda ni o ran cerddoriaeth a llenyddiaeth a y ffaith bod lot o bobl sy'n dysgu Cymraeg yn mynd I digwyddiadau fel yna a gweld, bod jyst yn rhywbeth arferol I bobl yng Nghymru. Fi'n credu bod hwnna'n rili bwysig. Mae mwy o blant yn cael addysg Gymraeg hefyd nawr. A gobeithio yn y dyfodol, bydd hwnna'n golygu bod pobl yn teimlo'n fwy hyderus I weid bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn rhywbeth fel y cyfrifiad. Os ti'n gofyn cwestiwn I rhai I bobl mewn rhywbeth fel yna, falle beth ti'n cael yw rhai pobl sy'n gweud bod nhw ddim yn gallu siarad Cymraeg, ond actually maen nhw yn, ond maen nhw jyst ddim yn ddigon hyderus I wneud, ti'n gwybod? So na, fi'n hyderus bydd y Gymraeg yn llwyddiannus, ie. Wnes I often I bobl ar y stryd cwestiwn, da chi'n siarad Cymraeg? Ond mae llawer o bobl sy'n ddim yn ateb yn Gymraeg. Hyd yn oed bobl ifanc sy'n dysgu Gymraeg yn yr ysgol. Felly ydy hyn y broblem. Yndw, fi'n credu bod hunan hyder yw, ti'n gwybod? A mae fe'n trenu bod pobl yn teimlo bod nhw ddim yn gallu rhoi go arno fe. Ti'n gwybod trio siarad Cymraeg a just defnyddio'r Cymraeg sydd gyda nhw. Achos bod nhw ddim yn ddigon hyderus I wneud. Mae'n bwysig bod pobl sydd yn siarad Cymraeg yn wneud I bobl eraill I deimlo'n gyfforddus I ddefnyddio'r Cymraeg nhw. Ti'n gwybod? So mae hwnna'n rili bwysig. Wyt ti isio I Gymraeg fod yn iaith gymunedol? Fwy arbenigol? A draws Gymru? Os ti'n mynd I rhai ardaloedd y Gymru, mae hi'n barod. Mae fe'n iaith gymunedol, mae fe'n iaith gymdeithasol, mae'n lot o lefydd yn barod. Hyd yn oed yn Aberystwyth, dydy'r Gymraeg ddim yn iaith gymunedol. Mae yna gymunedau Cymreig iawn yma. Ti'n enwedig pan ti'n meddwl am y ffaith bod ni'n ardal amaethyddol. Mae lot o bobl yn mynd I ddamaeth. So mae fe'n iaith I gymuned I ffermwyr ac yn y blaen. Mae lot o stwff yn mynd ymlaen gyda clybiau ffermwyr ifanc a pethau fel yna. Ti'n gwybod? So na, mae'n mynd dibynnu lle ti'n mynd, fi'n meddwl. Helo, bore da! Bore da, sut ydych chi? O, da iawn, diolch. Uno, cyffrifiad 2021. Mae dim ond 5% o bobl yn Chymru sy'n medru Gymraeg. Felly, da chi'n poeni am dyffod o Gymraeg? Wel, mae rhaid fod
yn poeni rhyw ychydig. Oherwydd mae'n gysyniad. Ond ges i'n ngeni yn Aberystwyth blynydde yn ôl. A fel yn bachgen, oedd pawb yn siarad Cymraeg. Ond nawr, mae diriwiad fel mae'n syrthio dim gymaint. Dwi nawr yn byw yn Abertawe. A mae Abertawe yn Saesnig iawn. Ond dwi'n byw tu mas i Abertawe, lle o'r enw Morriston. Sef Oris. Ac mae tipyn bach o'r iaith fyny. Ond mae'r ysgolion yn gryf. Ysgolion Cymraeg. Ysgolion dwyieithog. Yn gryf iawn yn Abertawe. Ond dwi ddim yn gwybod os dyn nhw'n... Maen nhw yn yr ysgol yn dysgu, ond unwaith maen nhw tu allan, maen nhw'n cymysgu gyda pawb am yr iaith y Saesneg. Da chi'n siarad Cymraeg y bob dydd? Dwi'n siarad... Edw, gyda fi brodyr a chwiorydd yn byw lawr yn Abertawe. Dyn ni gyd bod tro dyn ni yn cwrdd, dyn ni gyd wastad yn siarad Cymraeg. Da chi'n siarad Cymraeg effo'ch teulu? Teulu, ie. Teulu. A gyda ffrindiau hefyd sy'n siarad Cymraeg. So, dyn ni yn dal i fod yn siarad Cymraeg bob dydd. Da chi'n siŵr i Gymraeg fod y iaith y fwyafrif yn Cymru? Wel, yw'r iaith ddim mor gryf a beth oedd yn arfer bod. Ond mae'n dal i fod. Dal i gael ei siarad. Dal i gael ei siarad yn y de. Yn bob man lan y gogledd yn fwy. Ond dim gymaint lawr yn y de. Ond dwi'n siŵr bydd yr iaith yn parhau. Achos mae gymaint yn cael ei dysgu yn yr ysgol nawr. Achos mae 1, 2, 3, 4... Peder neu 5 ysgol yn Abertawe, am mrawd, 2 blant da fe, maen nhw'n gallu siarad Cymraeg. Achos fel teulu, dyn ni wedi siarad Cymraeg. So, dyn ni'n parhau a cymdogion gyda ni yn Treforys sydd yn Gymru, sy'n siarad Cymraeg. So, bob dydd dwi'n siarad Cymraeg ar rhywun. Cymru. De Cymru, oce. Oce, lle... Ond maen nhw yn siarad yn Saesneg. Bob amser yn y De Cymru. Oce. Ond am y Gallawen, maen nhw yn siarad Cymraeg a iaith cyntaf. Pam wynes ti symud i Aberystwyth? Wedi dod lawr yma dros 30 blwyddyn nôl. Wow, okay. Amser hir, okay. Ie, pam? Dwi'n wedi gweithio yma. Gweithio, okay. Ie, swyddog iechyd. Swyddog iechyd? Swyddog iechyd a tai. A pam penderfynnes ti ddysgu Cymraeg? Yn y dechreuol, fy nhad ci wedi magu fi. A mae fe Cymru, mae fe dod yn weithiol o'r cyfarren. Mae iaith cyntaf dy fe yw Cymru. Da iawn. Ond mae fe'n siarad y tyma bach i fi amser maith yn ôl. Ond fi ddim yn gwybod ddim yn gallu siarad Cymraeg o gwbl. Dweud y wir. Ond rwy'n wedi dod ma. Mae Cyngor yn cael y nogi i fforiant i dysgu Cymraeg. Da iawn. Mae'n bwysig i defnyddio y iaith bob dydd. Da iawn ti. Ond yn aml, y pobl lleol yn troi y sgwrs nôl i'r Saesneg ac mwy hawdd. Mwy hawdd i cyfathrebu. Union. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Wel, fy rhaid i yn dod o'r dwyrain Cymru. Dim Cymru o... Dim siarad Cymraeg o gwbl. Un anffodus. Ond mae hi'n wedi dod i dosbarthiadau yn y lle, fan hyn. Ond mae hi'n gwybod Cymraeg yn well.
Ddim yn moyn siarad Cymraeg, ond ddim digon o hyder. I siarad Cymraeg. Ofyn rhag ofyn fi'n gwneud camgyrmeiddiadau, gwallau, mistakes. Fi moyn siarad yn iawn, ond mae pobl lleol yn cymysgu English, Saesneg a Cymru. Mewn un sentence, mewn un neidio, they say jumpo. Mwy yn o on the end. Wel, wyt ti'n poeni am y dyfodol o iaith Gymraeg yn Chymru? O, definitely, yn bendant. Achos mae pobl lleol ddim yn moyn, ddim yn moyn anrannu y iaith Cymraeg i mewn bydwyr. A mewn bydwyr, y people yn dod ma, wel, maen nhw yn moyn troi nôl i Saesneg. Bob amser. Bob amser. Nifer o bobl yn sylweddoli y sefyllfa. Achos, dim Cymraeg, yn y gwbl, yn marw mas. Ond maen nhw'n siarad gyda'n gilydd. Dwi'n chwytio. Maen nhw'n cadw y gymundeb ar y hun. Ddim yn moyn rhannu. Helo. Helo. Bore da. Bore da. Da chi'n siarad Cymraeg bob dydd? Ydyn. Da ni yn siarad Cymraeg drwy'r adeg oherwydd mae'n teulu ni. Cymru dyn ni. Cymru dyn ni. A mae'r plant wedi cael ei dwy'n i fyny yn siarad Cymraeg. Ond da ni yng Nghymru, yndyn ni. Uno y cyfrifiad 2021. Mae dim ond 2.15% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Felly, da chi'n poeni am dyfodol iaith Gymraeg? Wel, naturiol. Rydych chi wedi bod yn Steddfod yr Urdd yn Meifod wythnos yma. Byddwch chi wedi gweld Cymru yn bob man. Bob man, bwrlwm y Gymraeg, o siarad Cymraeg. Pawb ar plant. Bydde. Ond mae'n achos o bryder, yndi. Yn sicr, mae rhaid cymryd i'w gamau arbennig, sy'n ni feddwl, i ddiogelu bod yr iaith yn para, yndi. Ydi wir. Yndi. Ond mae hynny'n dibynnu ar yr ieuenctid, yndi. Ac ar y Cymraeg i ddefnyddio'r Gymraeg, i siarad Cymraeg efo'i gilydd. Mae yna nifer fawr da ni'n abod rai. Mae nhw'n siarad Cymraeg yn iawn, ond dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg a'i gilydd. Dyn nhw'n defnyddio'r Gymraeg gymaint ac y gallan nhw felly. A wedyn jyst gobeithio fydd pobl yn gweld, wel, mae rhaid i ni wneud ymdrech hefyd i wneud hynny, i sicrhau hynny.